Timaysa kariti nagbalin ang highlights ti Centennial Celebration ti Curimaw, Ilocos Norte ket iti apan nakaisi angkat ti gift-giving activity para kariti senior citizens iti Curimaw. Ken nagkangrunaan nagagayem ken rabsat nga naikan iti regalo ket dagiti maibilang nga quadriplegic iti Curimaw, Ilocos Norte nga daytoy ket adda iti nang tulong iti biyang ti local government unit babaen pelang met iti panangidadaulo ni Mayor Edward Boyet Kilala. Numan pa'y mapaspasaran pa laeng ti COVID-19 pandemic iti sa ngalubungan. Ket adalata dagiti na isayangkat nga aktibidad ti Centennial Celebration ti Curimaw, Ilocos Norte. Ti maysa kariti nagbalin nga highlights ket ti panakaipaay ti regalo dagiti senior citizens nga agta 20-80 agpangato ken panakaipaay pay ti regalo dagiti quadriplegic wenno dagiti maibilang a paralisado iti bagida. Nagbalin nga emosyonal ni Mayor Edward Boyet Kilala iti sangwanan dagiti recipients kabayatan ti gift-giving activity. The highlight of today's event actually is our quadriplegic recipients. Amo yung apo, I found out through our municipal social welfare officer nga da inem nga quadriplegic ito'y ilite nga. Curimaw. You see, if you're an indigent, agbasa ka lang, may kang katrabaho, at napag sa bulam, hindi ka na indigent. Yung apo, dagito'y bisita tayo takta. I'm sorry to say, but the only time their situation would end is end itself. So we decided nga ikantay basit lang something to make their lives more comfortable. Nagdesisyonan mi nga ikan isuda ti tagagisang electric fan, kama, well, yung mattress na kama, pillows, transistor radio, gatas, and of course, understandably, hindi mo naman sila pwedeng pabayaan. Masapulat na ti at na mga aywan kadakwada. Napalaos met ti panagyaman dagiti na ipaayan ti regalo ken kunada a makapnek ti serbisyo nga ipapaay ti agdama mayor iti Curimaw, Ilocos Norte. Istagmina apo ti dakil nga intedyo nga tulong kanyami nang nangrunak ni apo Mayor Kilala ket dakil nga tulong apo daytoy agyaman kami launay. Thank you po. Agyaman nak launay, sir. Oh, thank you, ma'am. Mayat amom nabayag nga kadkadwa kami kina Mayor ka mayat na jay palakad na ka oray na iti amana kwa sakti kadkadwa na iti dito nga programa napindar ta may ramang bahay lagi ti awan ti
igatag na, Okay. kada ko, awanti, kanan na, supay nga malibre ka brat. Okay po. Meron naman kaming konting bigay ng LGU. Lalong-lalo na salamat kay Mayor Boyet Kilala sa kanyang mga ka-empleyado sa munisipyo. Maraming salamat po. Okay naman po, wala akong masabi dahil okay naman po itong simpleng selebrasyon ng ika 100 years ng Curimaw. Maganda naman po at hindi kami nalilimutan ng mga namamahala rito. Lalong-lalo na po si Mayor Boyet Kilala. Salamat po. Numan pa'y mapaspasaran pa'y laeng ti COVID-19 pandemic, ken karigat pa'y laeng ti ekonomiya, ket adamet lata dagiti nang ipaay ti tulong, anang suporta, kadagiti aktibidad, ken naipaay, kadagiti nagbalin a recipients iti gift giving, nga iso ti maysa, kadagiti highlights, ti centennial celebration, ti ili a Curimaw. But despite that, adalata di timultulong mo di businesses ti Curimaw and also di kakailyan mi na adda di balasiw tao. Nung nakita nila na medyo in fact our preparation was limited. We started preparing January 4, the first day of work. Normally yung mga gantong events, yung mga 100 years milestone yan eh. It takes at least 3 months, 6 months to prepare. So sabi ko, sige, mairaos lang. Let's keep it simple pero meaningful. And what can be more meaningful than this? So napag-usap-usapan namin na gano'n na lang gawin. So, ang mga nabigyan din, yung mga quadriplegic. Ti maysa kariti nagbalin nga aktibidad ti Centennial Celebration, iti Curimaw, ket ti Bike for Ocos, aday ti maysa, anangalan ti LGU, kadagiti naigatang ana ipaay, kadagiti naipaayan ti regalo, kang runaan na, kadagiti innem a quadriplegic at taga Curimaw. Oh yes, yun nga, we were able to give yung mga ating. By the way, I would like to thank everyone who joined our Bike for a Cause. Ngayon siguro makita nila. I hope they see your documentary para makita nila kung saan napunta yung kanilang pinagrehistro. It's not just biking, pero ito, I think it's a worthy cause. Amuda no ina napanan na. Dinawat ni Mayor Edward Kilala, karagiti kakailyan na, ken dagiti agnanaed iti sabali a pagilian, nga agtultuloy ko matinapintas a panagkikin na mayatda, para itinapinpintas a masakbayan, ti Curimaw, Ilocos Norte. Tuloy-tuloy ti idawat ko kadagiti kakailyan mi, although but hopefully there'll come a time na sublimat lang the normal na we can all be together. Yes, sir. We can hug each other. You know, mga ganon, shake hands, the usual. But might take a while. But Ti tema, ti Centennial Celebration, tinadakamat nga ili, ket panagkaykaysa, panagmaymaysa, para itinarayray, ken narangay a Curimaw. Nalibus ka, tampukin na taek, upuk tanap ken banbantay, namse kinabag na. Pulo ikiting nati baybay, nadalus makapabang-ar, daluyon nga agsubli-subli. Iti kadilyan